الله الرحمن الرحيم. Tóile añára fail foillám, moful foillám, hál foillám, tomiz foillám. Iínoré sinno goillám, haré hál hoó, haré tomiz hoó, haré moful hoó, yíanor sinno failam. Tóile hás gorí fel hoiyé nam dóille híbar fúañti fail hámaka tákiba. Fail sára fel aái nofaré. Honíkka zodi fail sára fel aái faijjé hoilé, ítar matár dhemak kañgor loijjé dé buzá foribó. Tóile fail sára fel hoóde yían aái nofaré. Tóile moful ziín asé híinor ahákam foillám. Iínor ahákam honó bec noó. Failor kissú kanun asé, failoré, fel adde failor dormiyanor mazé ekkán taalluk asé. Hon hísabe óibo dé yíanor sombonde kissú kaida ókkol boyan goittó saár. Fail ke ahkam, failor kaida, failor hukum, failor hodún torika. فاعل کبھی اسم ظاہر ہوتا ہے، کبھی اسم ضمیر۔ Fail hoóde íba honótte ismo zahér ó, honótte ismo zomir ó. Tóile ismo zahér, ismo zomir. Zahér adde zomir buzí faijjí to. Tóile zoroba, hér bútore húwa uggúa asé yá. Íba óilde ismo, íba zomir ó de yá. Tóile yáni mazi siga, muzara siga, amor siga. Iínor fúañti fúañti fail uggúa asé. Íba ismo zomir faila. Íba ismo zomir fail. Éilla areggúa ismo zahér uggúa fail asé. Ismo zahér fail tuñí ainle aibó deri, nuainle honó zomir fail táibo deri. Zoroba héen hoiyé. Zorobar bútore uggúa húwa uggúa fail asé. Íba ismo zomir hísabe asé dé. Zorobat, wahade muannase gaib. Híya uggúa ere fail asé, zomir hísabe asé diya. Éilla muzara ammare yó duwari, yadribu, tadribu. Yadribu wahade muzakkare gaib, tadribu wahade muannase gaib. Tóile hér yó húwa de híya zomir uggúa fail asé yá. Amar házir maruf ammare de asé de asé. Tóile tuáñttu zodi failor zodi zahér gorí ainto mone hoódde óile, mazi ammare duwá sigar baade, muzara ammare duwá sigar baade, tuñí failore ismo zahér hísabe aní faribá. Wahade muannase gaib adde wahade muzakkare gaib. Iín e duwá duwá sigar baade fail zahér ói fare dé. Zoroba, ere húwa asé yá. Húware zotó nelaito mone hoór. Zoroba Zaidun. Tóile fail ismo zahér óiye. Zorobat Aishatu, Aishaye maijjé, Aisha ismo zahér óiye. Yadribu Zaidun, tadribu Aishatu. Mazir duwá siga, muzarar duwá siga, iínor baade tuñí failore zahér hísabe aní faribá dé. Oinno siga asé dé iínor baade fail zahér morra thúthule aní nofaribá. Iín ammare fail ismo zomir tákibo dé. E hotá kiyá rakí mara. Tóile فاعل کبھی اسم ظاہر ہوتا ہے، کبھی اسم ضمیر۔ اسم ضمیر دو قسم پر ہے۔ Fail ismo zomir óibo hoódde none. Híba bóle dui dhoilla hísab óibo. Ek dhoilla ki? بارز مستتر ya مستتر, مستتر. Barez mani sóge dekíba de tuñí. Zoroba, ene zoroba, hér bútore húwa uggúa asé, sóge dekón né? Nodekír. Ibá óilde mustatir. Zoroba. Ere fisóttu alif uggúa aiccí diya, ba baade íba óilde zomire barez. Tóile mazi mare zomire mustatir duwá asé de. Dahán za de, zorobat de, zorobat. E dinúa dahán za de zomire mustatir faila. Ar 14 sigattu aró 12 siga nái né, 12 siga ma ziín Langkama baade dekír híin beggún zomir fael, kintu barez sóge dekír. Zorobu mar wa dekír, zorobna nun dekír, zorobtu tu dekír, beggún dahá za. Muzarat zaire kiyólla, yadribu dahá no za. Tadribu, tadribu duwa, hériyo no dekír, ba bal kessú nái. Adribu, nadribu, wahid muzakkar, jama muzakkar, hériyo no dekír. Hériyo zomirin mustatar fael óiye de. Aró nosiga asé duwa, héri zomir barez fael óibo de. Yadribane, tadribane, alif, alif dekír, yadribuna, wa dekír, tadribina, wahid muannas hadir, ya dekír. Nun, nun no ya, nun de inde horkot na, zobor zer fec kode inore. Tóile ismo zomir fael ó duwa, híte dui kisim, uggwá barez ar uggwá mustatar. Fura giyé no hotá? Fura giyé. Iye hotá yián fura giyé. Fael agar zomir mukhatab ya mutakallim ho to uska marja pehle mazkur hona zaruri nahi. Fael loi zodi zomir mukhatab óile, zomir mukhatab kore mane zomir morfu munfosil no ya, zomir morfu muttasilor hotá hoódde. Zorabta, mane zorabta, zorabtuma, zorabtum, zorabti, zorabtuma, zorabtunna. Ere zomir zin niki barez dekíra, in mukhatabor zomir no ne. To mukhatabor zomir óile muúntu te taaddo óile, ere morja lager no hono, folane goijje, e híte goijje hoiyóre morja no lar. Tui maijjos de hoile, ere morja kiyólla ladde? Tor asóge dekír de no na? No laibo. Híle mutakallimor zomir óileyo, zorabtu, zorabna óileyo, hériyo hono ki no laibo? Yani morja no laibo. Híle muzarate nile ari, muzara mo zomire mustatir ói loggoi, zomire barez ói loggoi, mukhatab óiye, hér morja no laibo. Te tadribu, tadribane, tadribuna, tadribina, tadribana, tadribna, adribu, nadribu. Ere adribu mo zomir barez no óileyo, adribu bútore ana asé dere. Kintu er ki no laibo? Añí gorídde, añí dahá didde óile, añí dekídde óile er zomir morja no la, morja mane ar zon híke icára gorá no foribó. Or, ar, agar zomir gaib ho to, zomir gaib hoidde óile, sósiga gaib ho, sósiga, yadribu, yadribane, yadribuna, tadribu, tadribane, yadribna, zaraba, zaraba, zarabu, zarabat, zarabata, zarabna, e gaib ho sósiga asé diya, hér hámaká morja laibo. Uska marja mazkur hona zaruri hai. Hébar morja zikir tonna zaruri, zikir mane zaraba, híte maijje. Híte maijje hoite hon maijje de tui sinibi no hono. Age hotá yián zikir ta foribó. En hoiye, hode ja Ahamadu, ja Ahamadu, Ahamad aiccé. Zaraba, híte maijje, híte hon maijje de. Foila Ahamadu uggwá hoiyódde, e Ahamadu maijje de ri. Mane, ile hon dara aiccé, hode, driver ókkol, suwak ókkol beci aiccé hode. Jaa as-saiquna. Zarabuni, zarabuni. Hode suwak ókkol, driver ókkol beci aiccé, hítara beggúne añáre maijje. Te zarabu here, gaib óiye de, jama muzakkare gaib. Here wa uggwá asé de, híyar morja hone? As-saiquni re, age ebar tomar zikir ta foribó morja. Accha, buzí de né? Noóile honno sinta gorí faribi né? Híte maijje, hítara maijje. Hítara hoto hon tora uro? Ín ki hoós? Hoóle no, no, nam dóri hoós na. Nam dóri hoó no bolte giyólla, age zikir goijjé de, jaa as-saiquna zarabuni hoiyódde. Ere hono zarabu, zaraba saiquna hoó no foribó. Zarabani as-saiquna ar hoó no foribó. Age morja zikir asé. Tóile húlasa buzí faillám de, mukhátabolla, mutakallimalla, age zikir táa foré de hílla no táa zoruri no. Zoruri no mane ki, ebbe nái eri. Zibá gaeb asé, íte ammá házir nái, gaeb, honno hono óibo, sinno gorí no faribi. Ar zomir hodi marifa, mutayin goijjá ówa foribó. Tóile zomire gaebolla buli morja zikir táa foribó. Tóile morja zikir táa foribó de yián ammare zomire morfuye muttasil ók, zomire morfuye munfosil ók, monsube muttasil, monsube munfosil, mojrure muttasil, mojrure munfosil, mojrure munfosil uggwá ni nái. Tóile iínor mazé zidún niki zomin añára foijjé, híin zodi beggún zodi gaibor zomir óile, morja tonnán wajib. Zodi e añára zomin zidún foijjé, cúde morfú muttasil buli noó ya, fañs kisíma zomir foijjé añára, e zomir iín beggúnolla zibá gaibor zomir asé, híballa morja tonnán wajib, zoruri. Mutakallim adde mukhátabolla buli morja no tonnán wajib ere. Buzí faillám. Yá ói giyé na ham? ماضی اور مضارع کے جن صیغوں میں ضمیر مستتر آتی ہے، mazi adde muzari siga, ze siga ólor mazé zomir mustatar aiyé, fucida aiyé, sóge dehá no za, ان کا فاعل, zodi híbar fail اگر بعد میں ذکر ہو تو, yar fail zodi baad mazé zikir táke óile, ضرب adde zorobotor baade, يضرب adde todribor baade zodi fail uggwá anot óile, ضمیر مستتر نہ ہوگی, zomir ki no óibo, mustatar no tákibo, hér zomir uggwá accíl íba nai, hén hoó foribo. ضرب mazé añára zomir هو uggwá asé hoóir, ضرب زيد hoiyé mottor fail agiyói. ضرب bútore zeggún هو accíl, íte nai, íte nai, híte nai, híte asé hoilé gun nai, morra te nai, te fúrai giyói, te hótom ói giyói. Zeéñtte زيد aiccé, héeñtte tar moot ói giyói. ضرب bútore هو uggwá accíl, ítar moot ói giyói, íte nai. ان کا فاعل اگر بعد میں ذکر ہو تو, hítar fail zodi baad mazé zikir óile, ضمیر مستتر نہ ہوگی, zomir mustatar no óibo. اور فاعل بعد میں نہ ہو تو, ze ضرب adde ضربت، يضرب تضرب baade fail nai de óile, ان میں ضمیر مستتر فاعل بنے گی, hér zomir mustatar uggwá asé dé, híte fail bonibo dé. زيد، عمرو، بكر، كتاب، شجر، حجر, hín zodi no aiyé de óile feilor baade, héttor mazé zomir uggwá asé fail bonibo. Aiccé de óile, híte fail no bonibo, híte nai hén hoó foribo, híte nai de re. Buzí faijjó to, macállah. فاعل کی طرف نسبت کرنے کے اعتبار سے فعل کے متعلق چند ضروری قواعد ہے۔ Failor torof, feilore nisbot gorónor etebare, feilor sombonde hokkán zoruri kaida ókkol asé. Te húlasa añárar yián mazé ki buzáiye de? Fail hoó de íba honótte ism zahér óibo, honótte ism zomir óibo, ism zomir hó kisím, dui kisím, uggwá barez, uggwá mustatar. Barez de mustatar hó táke de, zomire morfuye muttasil mazé táke de eri, oinno mikká nái. Zomire monsube muttasil, monsube munfosil, mojrure muttasil, hér honó ki nái, zomire barez mustatar hoibar nái. Hér beggún barez. Cúde zomire morfuye muttasil mazé ki de, barez de mustatar hoibar asé de. Ekkán hotá fúrai giyói. Fail zodi zomire mukhátab de zomire mutakallim óile, híballa morja no laibo. Hén hoó de re, hontare goille okkorot, zomire morfuye muttasil, munfosil, mojrure muttasil, ín beggún goille okkorot zomir. Zodi zomir gaib óile, yar morja tonnán zoruri, hér yó zomir beggún goille giyói. Ó barez de mustatar yián taalluk asé cúde hár loi, zomire morfuye muttasil loi re. Ya mazi adde muzari, ze siga mazé zomir mustatar aiyé, híyar baade zodi fail aiyé de óile zomir mustatar no tákibo, uwá mane íba cancel ói zaibo. Zodi ki no aiyé de óile, fail no aiyé de óile, zomir mustatar zibá asé íba fail bonibo. Hén hoó de eri yó, dui siga mazé. Muzari ki fañs siga mazé ki zomir mustatar no né? Fañs siga to tin siga mazé fail zahér aái no fare. Cúde ضرب wahede muzakkar gaib adde, wahede muannas gaibor baade aái fare de. Ó aró tin siga mazé أضرب, نضرب, ar ki asé? تضرب asé. Ere zomir mustatar óile yó hínor baade ki aái no fare? Fail aái no fare. Fail aái no fare, zomir hámaká ki táibo? Fail tákibo no fare. Cúde duwá duwá sigar baade aái fare, kéyal goijjó. Ere mustatar hoiyé re hoiyé buli oro beggúnor baade no, mazi mazé dui siga, hoó de muzari fañs siga, e fañs sigar baade fail aibó, no faribi. Wahede muzakkare gaib adde, wahede muannase gaib, e duwá sigar baade fail zahér ói fare de, oinno 12 sigar mazé fail zahér morra thuthule ebbere ói no fare. Honikka likí de óile lal holom mari dile hári dile íba. Hotá buzí to? Arekkán hotá. E failor torof, feilore de nisbot goijjó ma, hínor etebare kissú kaida ókkol Toskir tanis sombonde aiyéra. Ek lombor faisai. Nombor 1. Nombor 1 or mazé añárar mottó dui lombor banaiyé. E 1 adde 2 banaiyé. Hé, ek lombor, dui lombor banaiyé. Agor fael ismo zahér hoto, fael loi zodi ki óile ismo zahér óile, ismo zahér óibo de har baade baade, wahade muzakkare gaib adde, wahade muannase gaifor baade aiyé de fael ismo zahér. To fael wahed hi laya jayega, fael lore wahed ana zaibo. Misal sai, kama rojulun. Kama rojulun. Kama fela, wahade muzakkar gaib no, er rojulun no loko attar. Kama zodi hoódde zomir huwa uggwá fael asé ya. Íbar baade tomar rojulun aiccé, kamar bútore uggwá zomir huwa fael asé de, híte mori giyé, duniyattu furai giyé. Rojulun aigiyé tar zagar mazé. Tóile rojulun ibá wahed né? Rojulun ibá wahed. Tóile kama ki ainné era? Wahed ainné. Accá, thík asé. Kala rojulane, duwá maincé hoiyé. Hé rojulane hoódde re. Kala rojulane hoódde re, kala de fael. Hér zomir huwa fael hoi faijjum né? No faijjum. Kiyólla? Rojulane fael ismo zahér aiccé de tálla. To rojulane tosniya aiccé. Kala yó tosniya foribo no, no. Kala de wahed ainné nara, rojulane. Kalal kafiruna, kafiruna joma. Kala fael ziba asé ibá wahed, wahed ainné. Er kaida ki hoiyé? Rojulun, rojulane, rijalun. Mane kafiruna riya. Fael loi zodi ismo zahér ódde óile, hétton fael ziba asé ibáre wahed ainné de. Mogor uán forok de re, muzakkar olla muzakkar ainnum, muannas olla muannas ainnum. Aníbar de duwáre, wahade muzakkar gaib adde, wahade muannas gaib. Muannasor mesal lamattú derwa. Qamat imra'atun, qamat imra'atane, qamat muslimatun. To muannas olla qamat ainné né? Ainné. Tóile hotá gán buzá foredde añárattún, fael loi zodi ismo zahér ó, zomir zodi no ódde óile, zomir no ódde óile, fael wahed óileyo, tosniya óileyo, joma óileyo, fael lore wahed ainné de. Kintu muzakkar olla muzakkar ana foribo, muannas olla muannas ana foribo, hotá gán kiyar ekkun diri. Kiyá fael tuáñra haré hoiyó? Fael hoóde uo isimore, ze isimor agottún fael tákibo, ya ciba fael tákibo. Tóile fael age táka foribo, fael fise táka foribo. Saádde fael age ói giyói, fael fise ói giyói, añára er fael hoi faijjum né? No faijjum, hétton er mubtada hoó foribo. Dui lombor, agor fael ismo zomir hoto, fael loi zodi ismo zomir ó, fael morja ke mutabek laya jayega. Fael lore morja mutabek ana zaibo. Fael lore ki ana zaibo de? Morja mutabek ana zaibo. Mukhatab mutabek ana zaibo. Mutakallim mutabek ana zaibo. Híyan ó hoiyum. Sai ala mesal. Ar-rajulu qama. Here ar-rajulu ya mubtada. Tóile qama ziba asé ibá fael. Hítar fael hore? Qama baade rajulun asé no hono? Nai. Tóile qamar bútore zomir huwa uggwá asé ibá fael ere. Tóile fael híbar morja hone? Ar-rajulu morja, ar-rajulu ibá wahed muzakkar né? Muzakkar. Tóile qama yó wahed muzakkar ainné de. Ar-rajulane qama. Ar-rajulane mubtada. Qama ibá fael. Híyar fael hono kissú dekó no, no dekír. Asé honno alif uggwá asé, ibá qama alif uggwá. Alif ki ainno sura? Hoóde qamar morja zibá asé, ar-rajulane tosniya no né, hélle fael tosniya ainné deri. Ói niki? Tóile buzí faillám. Ar-rijalu qamu. Ar-rijalu yó mubtada, yó fael no, fael hoóde ibá faelor baade aiyé de, fael age aiyé de, fael ói no fare. Añára fael tarif goijjí de no né, fael uo isimore, ze isimor agottú fael asé, ciba fael óibo. Te agottú fael ciba fael no óile te fael no óibo re. Ar-rijalu, ibá jama muzakkar. Qamu, ki ainní? Jama muzakkar ainní né? Ki ainní de? Hoódde kamu mare morja hono na ar-rijalu. Ar-rijalu jama muzakkar de tolla kamu aññí ki ainní de? Jama muzakkar ainní de re. Buzí faijjó to? Muannas or mazé lamiyala. Al-mar'atu mubtada, qamat íba feél. Wahade muannas kainno cúru, hoódde al-mar'atu morja, agottú uggúa táke de, hítare morja hoó de re. Ziín icára gorí raje hoó de re. Te al-mar'atu wahid de tolla qamat wahid ainní de re. Uggúa muannas de tolla wahade muannas ainlám de re. Íba mar'atane, duwá maiyafua. Qamata, wahade tasniya muannas anílam. Kiyóre? Hoódde qamatar morja hoódde al-mar'atane no né. Mar'atane tasniya no né. Tóile qamata tasniya no né, muannas ólla muannas aní de re. An-nisa'u qumna. Qumna jama muannas gaib. Hoódde qumna jama muannas gaib kiyólla ainní sóra? Hoódde an-nisa'u jama no né, jama ólla nun no ainní de re morja. Ya morja mutabek óiye to, macállah óiye. Tóile mukhátab óile keén óibo? Mukhátab óile morja no lage. Tóile mukhátab zeddúr de héddúr hoibi de re. Mane tuáñra tíaiyó, noóile qumtum, tuáñra tíaiyó. Te qumtum mukhátab sairé jama ainní de re. Hér ki morja sai ainnon de né? No ainnúm. Qumtunna, tuáñra zara beggúne tíaiyó. Qumta, tui ki morot tíaiyós, hér mukhátab sairé zomir ainnon de re. Mutakallim to, mutakallim sairé zomir ainnon de re. Adrib, aññí maijjí de, añára maijjí de nadribu. Mane qumtu, qumna, inde mukhátab sai, mutakallim sai zomir fail aníbi de na. E gaibor hotá hoódde, gaibor mazé kiyólla morja sai aníbi de. Tóile ar-rajulu mubtada, qama feél, zomir uwá fail, feél fail mile jumla feéliya, baade hóbor ere. Torkib beggún hín loibo de incállah. Ye hotá buzí faillám, alif or mazé duwá lombor diyé, uggúa lombor mazé leké de, fail lofzor ism zahér ódde óile, feél hámica wahid aníbi de. En aile keén óiye? Qama rajulun, qala rajulane, qalu al-kafiruna. Ki óro enga goillé? Hoódde ar-rajulun wahid ólla qama wahid aní de re. Rajulane tasniya ólla qala tasniya aní de re. Al-kafiruna jama ólla qalu jama ailám de re. Keén borabor óiye de no né? Íba no háribo né? Íba kiyólla no háribo goillé? Hér hono gaib agottú no morja nai ó. Hér tuáñr kafiruna zodi fail ódde óile, qalu hoiyóre de re, uar fail íba keén ódde re. Fail asé zone, fail añár kiyólla gola de. Hér tuáñr takrare fail lazim óibo. Qamat imra'atun, qamat imra'atane, qamat muslimatun. Ere aníbar diya. Ar-rajulu qama, ar-rajulani qama. Ar-rijalu qamu, al-mar'atu qamat, al-mar'atani qamata, an-nisa'u qumna. Incállah, buzí faijjó to? Fail ism zahér ódde óile feél hámica wahid óibo, fail lofzor ism zomir ódde óile tuáñttú feél luware morja mutabek ana foribo. Noóile raje loiyóre morja loi mutabek noóile ham óibo né? Mutabek ówa foribo. Yá ba mara ira. Ba ye ki buzáibo de? Añárattún fail loi wahid ainnom náki, feél loi wahid ainnom náki jama ainnom, e yíanor sombonde hotá furai giyé. Yala muzokkor ade muannos loi bazabazi. Muzokkor aníbi feélore náki muannos aníbi? Yían hoóddiya. Ba mara tinnán hotá hoóra. Ek lombor zai. اگر فاعل اسم ظاهر مذکر ہو تو، fail loi zodi ism zahér óile, fail loi muzokkor óile, feél muzokkor aníbi de re, فعل مذكر لایا جائے گا۔ Fail loi ism zahér óiye de, ism zomir hotá no hoór, fail loi ism zahér óiye, zahér óiye de muzokkor óiye, héto feél muzokkor aníbi, wahid muzokkor aníbi de re. قام رجل. Rajulun ibá fail muzakkar né? Muzakkar. Tóile qama muzakkar ainní. Rajulani tasniya, fail yó muzakkar né? Tóile qama ki ainní? Muzakkar ainní. Tasniya na, ei zonno na, fail loi zahér ódde óile wahid tasniya jama beggún loi feél wahid ana duwa. قال الذين آمنوا، الذين آمنوا, zetará iman ainné itará hoiyé de re. Tóile الذين آمنوا ibá muzakkar no né, الذين muzakkar no né, ere اللاتي hoi no no, en hoile kiyólla, Qalat allati amanna. Héen hoitó bóliyóre qalat ana hoitó deri. Fail muzakkar tolla, feil muzakkar ainní, wahad ainún de. Fail sógot dekí dóile, zahir dóile, hámica wahad ana foribó. Muzakkar la muzakkar, muannas la muannas deri. Tó muzakkar hakiki óiye, anilam fúrai giyói. Dui lombor zai. Agor fail isme zaher, fail isme zaher iye muannas hakiki, muannas ki hakiki iye, muannas lofzi uggwá asé, muannas hakiki uggwá asé. Mane ze muannasor mukabela muzakkar táke, iye muannas hakiki en hoiyó falla, maiyafualla morotfua asé. Mane, cójorottún ibá gasa. Ibá gas, gas nilla gassa uggwá asé no, no? Mane gas ni maiyafualla gassa morotfua uggwá asé na? Nái. Tó no táke muannas gaire hakiki re. Tará na Allah hono gas biyaibar hono madda diye né? No de. Maiyafuare fuain biyaibar madda dibo. Tó muannas ki hakiki óiye. Hakiki óile yó hono no faribó. Hóde arekkán hotá asé. Bela fosol hotu. Feél ar de failor mazé uggwá ki no táka foribó, hono uggwá lofzó no gole de no foribó. Bela fosol. Juda no foribó. Mane, hétton feélor yó muannas ana foribó. Misal sai. Qalat imra'atun. Fail loi isme zahir óiye né? Hono imra'atun hono zomir no, hono isim no, isme zahir óiye. Tóile qalat ar de, qalat ar de, imra'atunor mazé hono lofzó dekír no, hono mazé hono kissú aiccé no, hono. Qalat, qalat, yani, huwa, hiya imra'atun. Héen hoilé no, hiya goille no hono, hiya no goille, hono dan fasila no táke dóile, hámaka wahade muannas ana foribó. Qalat imra'atani, qalat re imra'atani mazé lekí. Tóile fail loi isme zahir, isme zahir óiye, isme zahir óiye muannas hakiki óiye, muannas hakiki baade feél ar de failor mazé hono fosol no aiye, hono uggwá lofzó mazé no gole, hétalla feélor muannas ana foribó. Failam. Iyá diyan failam. Tóile fail loi isme zahir óiyore zodi muzakkar óile kiyólla, feél muzakkar aniyum. Fail loi isme zahir óiyore muannas hakiki óile, mazé zodi fosol no táke dóile, hétton feélore wahade muannas aniyum. Buzilam. Tin lombor ot aiyí. Yala fail loi zomir óile kiyólla? Zomir óile muzakkar la muzakkar aníbi, muannas la muannas aníbi deri. Héttoran hotá deri. Agar fail isme zomir hotu, fail loi isme zomir ódde óile, tazkir wa tanis me muzakkar ar de muannas ammare feél morja ke mutabek laya jayega. Feélore morja mutabek ana zaibo. Fail ó morja agottú aiccé dé, héte muzakkar óile muzakkar aníbi, héte muannas óile muannas aníbi, wahad muzakkar óile wahad muzakkar aníbi, tasniya muzakkar óile tasniya muzakkar aníbi, jama muzakkar óile jama muzakkar aníbi, wahad muannas óile wahad muannas aníbi, tasniya muannas óile morja zodi tasniya muannas óile feél tasniya muannas aníbi, morja zodi tasniya, jama muannas óile feél jama muannas aníbi deri. Sai misal, ar-rajulu qama. Qama mazé huwa uggwá asé dé. Hítar morja hone ar-rajulu wahad muzakkar. Tó muzakkar ainnos. Ar-rajulani qama, ar-rijalu qamu. Aníbi deri. Al-mar'atu qamat. Ainna kiyólla mar'atu muannas de. Al-mar'atani qamata. An-nisa'u qumna. Illa aníbi deri. Yá homan ba ammar homan hotá hoiye tinnan. Fail loi isme zahir muzakkar óile feél loi muzakkar aníbi. Fail isme zahir muzakkar óile en hoiyóre fosol aiyók goi no aiyók goi. Fail loi muzakkar óiye né, feél ar de failor mazé hono uggwá lofzó aiyók goi no aiyók goi, muzakkar aníbi. Buragi. Fail loi isme zahir óiyore muannas hakiki óiye, hakiki óiye zodi mazé zodi fosol no aiyók dóile, feél loi muannas aníbi diya. Mazé muannas hakiki ói baade mazé zodi fosol óiye dóile, híya hotá dusra. Yían lain añí mikká feli zaiboi, yían baade hoibó, fisóttu hoibó yían. Zodi fail loi isme zomir óiye dóile, morja muzakkar óile muzakkar aníbi, muannas óile muannas aníbi, hono baza nái, hono corot nái. Kintu fail loi isme zahir óiyore, muannas hakiki óiyore, fosol zodi aiccé dóile hotá ekkán zaiboi, Fosón no aile ki anibi de? Wahade muannas anibi de. Fosón aile kiyólla, yá dusra hotá, yá arek lomborot fara zaiboi. Yala jim mara cuma, ibáre jim hoó de Rohingya hotá. Eriyó tinnán hotá hoóra. Alif, ek, dui, tin. Ek lomborot zai. Agor fael ismo zaher muannos gair hakiki hoó. Fael ismo zaher óiye, kintu muannose hakiki no óiye, muannose gaire hakiki óiye. Hétton fel ziba asé ibáre muzokkor ani faribi, muannos ani faribi, ek lombor. Agor fael ismo zaher muannos hakiki, muannos hakiki óiye, kintu maal fosol, maalottu uggwá fosol óiye, lozo goille, fosol no óile de muannos anibi hámaka. Hoiyé dé, fael ismo zaher iyóre muannos hakiki óiye, maze fosol no dóile muannos anot diya. Maze fosol óiye dóile kiyólla, híya ye ikhtiyar. Muzokkor mone hoile anibi, muannos ani faribi. Diyan hoiyé kaida. Tin lombor, agor fael ismo zaher, fael ismo zaher iye jama mukassor óiye. Jama mukassor hoiyé de añára kitabun jama kutubun. Baade qaruratun jama qawariru. Baitun jama buyutun. Ar ki asé? Illa bout ciz ókkol niya. Accá, mirwahatun jama marawih, marawih. Illa zinni ki asé? Jama mukassor asé. Jama mukassor iba muzokkor ók ya muannos ók, dini mikká ói faribo. Muzokkor ók goi ya muannos ók goi, tuáñttu ikhtiyar, feelore muzokkor ani fariba, muannos ó ani fariba. Tóile feelore muzokkor ar de muannos anibar ikhtiyar asé de howan zagar mazé, tinnán zagar mazé. Ekkán zaga óile fael ismo zaher óiye, muannos gaire hakiki óiye ani faribi. Fael ismo zaher óiyore muannos hakiki óiye, kintu maze uggwá lofzo goille goi, tuáñttu ikhtiyar. Fael ismo zaher óiyore jama mukassor óiye. Jama mukassor iba muzokkor jama mukassor, ya muannos jama mukassor, yián ar saá no fore. Muannosor jama mukassor óileyo tuáñlla ikhtiyar, muzokkoror jama mukassor óileyo tuáñlla ikhtiyar. Te hukum boyan gorér. Tóile e tin surotor mazé فعل کو مذکر یا مؤنث لانے میں اختیار ہے۔ Feelore muzokkor ar de muannos, wahade muzokkor, wahade muannos, anonor mazé tuáñr ikhtiyar. Tottú mone zemon anguza. Tó foila bar mesal sai. طلعت الشمس، طلع الشمس. طلعت الشمس, der الشمس iba isme zaher, zomir no, no, isme zaher. Tóile shamsu hoó de iba muannose gaire hakiki. Arobi olaye shamsu hoó de ibare ki foijje? Muannos foijje. Tóile طلعت ó faribi, طلع yó faribi. Ar mesal nai niki? شجرة. Ki hoiyó de? شجرة. شجرة iba ki? Muannos hakiki naki muannos gaire hakiki? Muannos gaire hakiki. Muannos gaire hakiki. Illa aró ki ókkol asé, muannos gaire hakiki beci nai ne? In beggúnor mazé tui ki gori faribi? Tor ikhtiyar. Muzokkor ani faribi, muannos ani faribi. قارورة. Ere de ta alamot asé re. Dui lombor mesal. Fael isme zaher óiye, muannos hakiki óiye, kintu mazottu ki goillé giyói? Fosol goillé giyói. Sai mesal. ضربه هند. Hindu hatu hoiyé uggwá maiyafuar nam. Hindu hatu. E Hindu hatu ye ki goijjé? Ítare maijjé. Tóile Hindu ziba asé muannos hakiki, maiyafua Hindu hatu. Tó ضرب fel, felore muzokkor ainno só. Kiyá? ضربه hoiyóre, ضرب de Hindur maze hu goillé, etolla fosol aiccé etolla. Illa جاء، جاء اليوم, aijja aiccé, زينب, Zainob Khatu. Here tui جاءت hén hoi faribi, جاء yó hoi faribi. Kiyólla اليوم maze, fel ar de faelor maze ki aiccé? Fosol aiccé. Tó ضربه هند، ضربته هند, jaiz. جاء اليوم زينب، جاءت اليوم زينب, jaiz. Hílla aró mesal ki dibo? ضربته هند, banai dibo. ضربته هند. حرمت عليكم أمهاتكم. Ummunor jama ki? Ummahat. Tuáñrar ma ókkol tuáñrar uore háram gora giyé, neka háram. Tóile حرمت felor baade, أمهاتكم fael, Feél edde failor mazé alaikum hér aiccé, fosol uggúa aiccé. Ummahat hoóde muannase hákiki no né, ma no né. Tóile añára hurrimat, wahade muannase niye aijjum, wahade muzakkar niye aijjum. Hurrima alaikum ummahatukum, yián hoi aijjum. Ar uggúa jama mukassar óile fail, mazé fosol aigói no aigói no hoó. Jama mukassar ódde óile tuáñlla ektiyar. Qala niswatun, imra'atun jama niswatun, jama mukassar óiye to, muannas jama mukassar. Tóile añára qala niswatun hoi aijjum, qalat niswatun hoi aijjum. Qalatil a'rabu, a'rabu, ibá jama mukassar óiye to, a'rabu, af'alu, ar jama killot óiye. Te a'rabu jama de tolla, qalat hoi aijjum, qala yó hoi aijjum. Ya'isal kuffaru, kafirun jama kuffar, jama mukassar. Ya'isul kuffaru, kuffar hoóde noun maid óiye. Ya'isat kuffaru, en hoi aijjum. Hulasa, jimor mazé hoóde fail ism zahér óiye de, zahér óiyore muannas gair hákiki óile ektiyar, fail ism zahér óiyore muannas hákiki óiye, kintu mazé fosol aiccé ektiyar, fail loi jama mukassar óiye de óile, ism zahér jama mukassar óiye de óile, muzakkar uggúa muannas uggúa feélore wahade muannas ani faribi, wahade muzakkar ani faribi. Ere tasniya jamar hotá no hoór, tasniya jama ani no fare. Fail ism zahér óile, fail ism zahér óile, feel hámica wahid ana fore de, yián age zainni to? Zainni. Dalor mazé aiyí, dale ki hoó sai? Dale yala morjar hotá hoibo de, har hotá hoibo de, morja. Uwá de ism zaheror hotá hoiye de, ye dalor mazé morjar hotá hoibo de. Morja motobek ana foribo feélore, feélore morja motobek ana foribo hísabe, wahid ani naki jama ani biyan hoó de yala. Mukhatabor hotá hoó no fore, zomir mukhatab, inor hotá muúntu zilla silla anibi de, in zomir gaib asé de, só asé, asé de, inor sombonde hotá ya. Agor fail ism zomir jama mukassar hotu, fail loi ism zomir óiye. Fail loi ki óiye? Ism zomir. Híbar fail ism zomir óiye to, e morja asé dua. Fail ism zomir óiye de re. Here morja uggúa nai ne, híte jama mukassar óiye. Ore fail ism zahér óiyore zodi jama mukassar óile, hétton tuñí ektiyar hoiyó de ne, wahid muzakkar muannas. Ya failor ziba, failor zomir óiye, zomiror morja ziba asé agottún, híte jama mukassar óiye. Ya mukassar óiyore dui surot. ذوي العقول میں فعل کو واحد مؤنث جمع مذکر لانا جائز ہے، ya akol wala hoór, insán adde gair insani re, insán adde gair insani akol wala mani, akol wala hoóde insán, jinnat, forista, inore zowil ukul hoó, zetará apni akol nai, hítara gair zowil ukul, akol wala adde akol sára are, Rohingya hotá, akol wala adde akol sára. Fail loi zomir óiye, ism zomir óiye, fail loi zomir óiye diya sógor no dór, agottú asé. Te morja ziba asé iba jama mukassar óiye. Jama mukassar óiyore añára dui surot. E morja zodi akol wala ódde óile, insán ódde óile, hétton tolla eri ektiyar. Wahade muannas ani faribi, jama muzakkar ani faribi. Buijjó né? Muzakkar zowil ukula, mesal sai. الرجال قالوا، قالوا ziba asé fel, wa ziba asé fail, hítar morja honnúa? Ar-rijalu, ar-rijalu morja ziba asé iba jama mukassar óiye. Ar ekkán muzakkar óiye. Ki óiye? Muzakkar óiye. Ar ki óiye? Akol wala óiye. Hoban hotá, tinnán hotá zana foribó. Ism zomir ziba, ism zomir fail, ítar morja jama mukassar óile. Mukassaror fuañre fuañre muzakkar óile. Muzakkaror fuañre fuañre zodi akol wala ódde óile, insán ódde óile, tolla ektiyar. Wahade muannas ani faribi, jama muannas ani faribi, jama muannas hontú hoiye, jama muzakkar ani faribi de. Ar-rijalu qalu, jama muzakkar ainné né? Ar-rijalu qalat. Ainné né ela? Ainné. Ek lombor ki hoiye de? Fail ism zomir óiye, iyar morja wazó jama mukassar óiye, muzakkar óiye, akol wala óiye, e tinnán corot fa gile, feil lore wahade muannas ani faribi, jama muzakkar ani faribi. Wahade muannasor mesal ki diya? Ar-rijalu qalat. Jama muzakkar mesal ki diya? Ar-rijalu qalu. Failam. Yar dui lombor dai. Dui lombor mazé saádde fail ó ismó zomir óiye. Mane, ó morja zibá asé ki óiye? Jama mukassor óiye. Óto foila kan hotá? Jama mukassor óiye. Jama mukassor óiye, jama mukassor óiyore dui surot. Er hono muzakkor óiyore akol nái. Muzakkor óiye kintu ki nái? Akol nái. Ya muannas óiye akol tókgoi, no tókgoi. E tin surot mazé feilor wahade muannas, jama muannas aní faijjum. Ho surot e tin surot. Age misal mazé aiyó. Al ayyamu zahabat, al ayyamu zahabna. Accá, thík asé. Ismó zomir óiye fail ó. Hítar morja jama mukassor óiye. Jama mukassor óiye, muzakkor óiye, kintu ahol nái. Ahol nái mane insán no dere. Héen hoódde insán no dere, ahol nái mane gaire zomir ókkol mane insán no dere. Hék toma wahade muannas faribi, jama muannas faribi. Al ayyamu zahabat hoóddere, zahabator morja hone al ayyamu. Ibá morja jama muzakkor, jama mukassor, yawmun jama ayyam, jama mukassor. Dui lombor, muzakkor. Tin lombor, akol sára, insán no. Tóile wahade muannas faribi, jama muannas faribi. Al ayyamu zahabat, al ayyamu zahabna, tin surot jaiz. Ekkán failam. Dui lombor, er bútore dui lombor. Ismó zomir óiye, morja wa jama mukassor óiye, muannas óiye. Mukassor óiye ki óiye? Muannas óiye. Muannas óiye añára dui surot, akol asé insán, insán ya gair insán, akol asé ya akol nái. Akol tákileyó, akol no tákileyó, wahade muannas aní faribi, jama muannas aní faribi. Misal, an nisau hadat. Maiyafuain háis óiye, hadat, iyar morja hone an nisau, ibá jama mukassor, ibá muannas, ahol asé. Tóile hadat hoi faribi, hadanna hoi faribi. Ki hoi faribi? Hadanna. Yáni lam yuhidna di dibo, an nisau lam yuhidna, jama dito. Azwajun mutahharatun, sifat ot hoilam na añára, mane jama mukassor óile, ekdom muzakkar mane ekta. Azwajun mutahharatun, zawjatun jama wa, zawjatun hoóde bibi ainno ne, zawjatun, ibar jama mukassor ki? Azwajun. Te azwajun iba ki? Ibar sifat ki aiccé? Mutahharatun. Gair, iba muannas, jama mukassor óiye, jama mukassor óiyore ki óiye? Muannas óiye, muannas óiyore ki óiye? Akol wala óiye iba. Sifat óile mutahharatun wahade muannas aní faijjós, mutahharatun jama muannas aní faijjós. Iba sifat ot hoi dibo. Al baqaratu saminat saminna. Goru ókkol muthú óiye de, gai goru ókkol. Te baqaratun jama baqarat. Iba óile ki bole jama, iba ammá jama mukassor hotá no hoiya. Jama mukassor ógoi no ógoi. Jama óile óiye, ki óile óiye? Añí hotá foila golot hoilai. Foila gan jama mukassor hotá de. Lama gan gela jama mukassor ógoi no ógoi. Morja zodi akol wala, muzakkor, akol wala no óile, ya, muzakkor óiyore de ya. Muannas óiyore zodi akol wala ógoi no ógoi, dini surot mare feilor wahade muannas ade jama muannas dini mikká aní fariba. Ín loi dibo. Yas, añáttu dalor hoilla buza foribo de, azan ekka furok. Ya hulasa dalor mare ki hoiye de, fail lo ismo zomir óiye, morja wa zodi jama mukassor óiye, ar muzakkor óiye, akol wala óiye, hék no feilor wahade muannas, jama muzakkor ainnum ektiyar. Fail lo zodi, fail lo ziya morja asé, morja zodi muzakkor óiye, kintu akol nai. Ya muannas óiye, akol tók ya no tók. Hék no feilor wahade muannas aní faribi, jama muannas aní faribi. Kintu zekkán jama mukassor hotá hoibo, ei jama mukassor lamor gomma nai ya, lamor gomma nai. Fail lo zodi, morja wa zodi muzakkor óiye, muzakkor óile jama wa foribo. Jama mukassar óile ók, jama gaire mukassar óile ók, jama mukassar óile ók, jama gaire mukassar óile ók, héttomma zodi akol nái de óile, yá muannas asé, muannas aiyóre zodi jama wala zodi akol wala, yá gaire akol wala, dini surotor mazé feilor wahade muannas, jama muannas anan jaiz. Tóile húlasa añára ki faiyí de, fail zodi isme zaher ódde óile, feil hámica wahid óibo, fail isme zomir ódde óile, feilor zomir mutabek ana foribo, bimmar ódde, fail isme zaher zodi muzakkar ódde óile, feilor muzakkar ana foribo, fail isme zaher muannas hakiki óiye, mazé fosol nái de óile, muannas ana foribo, fail isme zomir ódde óile, muzakkar la muzakkar, muannas la muannas. Amar te hínor bútottun híno neelera. Fail isme zaher muannas gair hakiki óiye, muzakkar muannas ektiyar. Fail isme zaher muannas hakiki óiye, mazé fosol goille, muzakkar muannas ektiyar. Beggún wahid. Wahid muzakkar, wahid muannas. Fail isme zaher jama mukassar ódde óile, muzakkar ók ya muannas ók, tuáñlla feil ektiyar. Dalor mazé dui surot, ek surot óile fail isme zomir jama mukassar óiye, morja wa jama mukassar óiye, hétto muzakkar akol walalla feil wahade muannas, jama muzakkar dini mikká ani faribi. Fail loi zodi zomir isme zomir óiye, morja zodi jama óiye, jama mukassar, mani jama ki ók, mukassar óile ók, jama salem óile ók. Dini mikká gala foribo. Akol wala no de muzakkar óile, wahade muannas, jama muannas ani faribi. Muannas óiyore akol tók goi, no tók goi, akol tók goi, no tók goi, héttomar wahade muannas adde, jama muannas dini mikká ani faribo. Incállah, yar ekkan dire.